lapha. Kunomthuthi indaba ongitshela bonyana wena sekunomlomo ovuzako. Hayi, bekade sicabanga bonyana wena usimumo. Chapluka. Kodwa nawazi-ke bona umlomo omkhulu uyambulalisa umuntu. Awufuni sisale ngawe nonembe zakho. Zikhuluma kodwa. Ngizwa kuhle ngitsho. Ngazana nami. Ngikabona ngikho konke kuwe. Wena unabuyo wena. Ngaphandle kwami awunabuyo. Qala-ke nganawe sisichema. Sicheme esithumbako. Sabusindisa ukhosi bakwethu. Sinemfihlo.